Atisem update. Abusuafo na ye ne na eja me transit ya na eja me twini nya na nso maje emu. Ye ba be di nkomo. Na ne nkomo na ye de se de dan ne de ye di nkomo no. Na se nsam sisi oreja. Mo ncha ye bisa se na pom te sen na niema esi ye ko. San se je se account na ntina na account 20 na awie. Ye ba be transit ni adwentwini ye nua ba yi ho. Se mpo sofo ebetimi di uso akwa ye bibi ana ubetimi ni be ma bi akwa hia ene ma didi ebetimi akofa owie na bi e de amaya na ye bedi nkoma ma bi aso prophet bedu ekobi so enya no nko ana enano ada ma me Rebecca Ekufu Ado beka se wono de sika na ye ditua ne kan 2017 wode sika aba sansa tem didi no edoso ensam we bebredi akire na me ne prophetess Sugar Good oba den so ati asem na se oba odisi obetwa ken oba so obeka nsam na nso adwetwe na koma eti bedi nkom ante omo ye de ye wo adom na de na watwi wani se de egu fufuozi ya wona musai sa wa no wachire mi ntimi nso me de kone sa utwi wani mpachai no puto me pachai no kre ade na boko ya boko na nso anya boko sa ensam ye ekoso wo social media ya na ejama ba se me baba bekebi ensembe efa abaye hu nsam a esi Marisha hu nsam esi na anu ede mo nsha nsam no ye da sori na anu na ekoba ase ose opa ne ho achi wasachira afa Kristo se ne kra ne na je nkwa nti niema dada ne nyina no aja waje mu tie de ya amfa na sem na dodo ni mpo kasa aware no wo ko ware ni ade se ne ntesa afa de nsem nkofo kan se obi se okofa ba ema bi efi sa time ena ye hu girl ni ye obi se sofo amana ton ne cars enyina sese no odi sika no akwa sofo no ti ensem na ise medi aya atesem na waye odi fo be me ya sha sese se eye fa ne se be ma betimi no wahia enda etimi di usuo na kwa bibi etimi yesa e possible pa ebetumi ayesa because emema na wo ma ba no dodo na wonye ma wo ye no emfiri nyame enti be ma betimi no wada na even kro no wodawie okra wo nsuo no odi akoye bibi menimu se sofo bi kra no no kra wo sofo ndo ye ne sa ansa na obeba puppet no odi nka no obada oni ne dawie ansa na oba no nsuo no watimi edi afa handkerchief no odi aye nenim edi akoye ne nyonkomade ansa na oba begina puppet o se wogina wotimi hye nkompa enti na chesa wo ya baba wa e wo se wo hwe kwan befa so ani be ma bi behia esa wutimi ehwe ekwan ya woni be ma behia bi se enne emema no nyema wo mo ye no anu aden na sa wo ya baba wa na wo se wo pesika ntem a sika na de wo ko wuom because we are na ya ba na enche ye nyina ye be free ha but so wa mu eni anda wo ye youth na wo ye wa adwene se wo be ma wo kwan na Satan ya fa be ma bi so eno wa akoda ma menka asam kire ye wo be ma bi wo ha wo ye baifo na ne beifo no ne wowo bua no ehye na eyim ne dokodoko asenim ne mokomoko no na asenim eti se ehye sa enu se no wono oba eda oba ofu se wo ye star ana wo obi bi wo da che bi eyi uba tv so dodo na mpon no na ye hunu se wo da che ye kese a be ma ne betimi aba be kasa bi opelfo empana no wono watena wono wo dawi a wo twum hu nsuo no no wo de ko be ye camp ewo ni sunsumu campa wo bi otimi kwaji ugum kwaji ugum otimi sel enti enu so betimi ayesa en o de ye nhwe na ye nim se bi ese be ma bi o wai bi o use condom o wi e so obi amento ntwene no de ko ana obi use hanky ni efi se no mo na ebia obetimi de aye obi bi but oni wa hia ne de na efi se no de nsunsu anso bo na enim da bi yin wa ma menka asam nchiro sunsumu wiase ne ye wonsem bebre wo ho no mo se be ma kura wunye wura ne dem na se okuta sunsumu a ne ni kura wode be show no wumu maso kura otimi twa wumu maso ye kase wo twa wo wani special bi a wode be show wumu maso eti se telescope no wode show wo be hu na ade akwa akire wuntrimu asam na obehunu ebasa wotimi yi wuntrimu adwena the sport eye wo de obeye at the sport na odu ane dem na wotimi ebi nso na wakwaji be me bi sika be ma no ni sunsum no wode ni sika no edi free ba bi na bae eti se nyeme bi a enye eno nso etimi se wo oba no nso wabrabo bibia be simitu aden ne emeba awa ne emranti ayaba ye presa cause onim se first tete no so obi kura be use car no obi ankode ne ho tese mumu sei so ati asem na se but no be hu akura bi 17 years no than came adie na amenne ase ni pepe ne ho anya ntam de entie mo mu pen ntam anya ne se sisi o ma reject Yesu
omu fa Yesu nyi wo mani so bibia dodo na se nyame ni wo but me kasa kire nipa say heaven wo mu pentam anya nti wo hwa akora ketewa ono ankasa ne wakwa gye eduro wo gye eduro na wo de ato na se wo de ye ahwene ana se efre bibi say yes no wo de aye ahwene no wo de ato na se ebi won so kra wotimi de ye eyelashes no wo de ahye enti wo hu be ma no wa chaame no wo chaame ne wi a sunsomu no nyema wo gye free be ma ska kakra wo be gye free be ma no wonti wo wi a na afi wase be ma no ama ne yere wo wi a no no oba no wokọ sunsum no ba bia wo kwagye ade no tumi ni be ware o baby a wo kwagye eduro na ade be ye be ma no tumi ni be di nka ware o tumi ni ware wo wi a ansa no wayiwa ma sunsum ensuo tumi wayiwo me ensuo tumi wi na ensuo tumi ni so aware o wo mu wi a no de abesi agent a wote wi ase so wo wi a na sa agent no so asan so abefa free sa be ma no ono na chire o enti mema na wo ko bia be me bia so a wo ko fa no be ma no honhom be di wachi wotie me pa be ma no honhom na eba be di wachi eni nti na yembie ya no nka se madamfo na obi de mo na be bie wa no aka chire obi kura se wadamfo ne kayen ni sunsum edi nechi no ebedi wo wachi na so di akodi nechi enti se nipa no wo be ya ni be ibu an ba be di wachi de make chire what ya se enti mana yesi so na na yemfa Kristo nya bibia no mo mamani nko na mo nya hweye se mo betena se amawurade na tumi wo wiase beye wo wiase pa na chire se ye Kristo ni yemfa ye ho ema no Debi em from ma Kristo enkra ye pe ye ho enya ntam obi pe range over dem opese yenka se ono soso ewo ho se se be de ne etimesi sa anyeme anokwan ade ba ko na ese empanyinfo ne ye ese start say ye boy Yesu Kristo mu dewuro eno ya ade ba ko pa kese because Ghana ha no say na a Christian country yesum Israel nyankopon ba na dodo na se nyame ni wo wo hwe bi bebetra YouTube an se bom beka na anu aden so what ya se nyankopon to me fa ofoforo na se wonye obi a wo maame eye Kristoni a ye beka se wabodam ebetumi abase saga we nyame tumi pa na friend because ni susuma wonam wiase no ebia no ye nyema bone edo because okasa se ma yenyai ye hu ede ma mema ne bi kura timi ewu ko sikanti ni ade oguso kasa de but dodo ni nim se bibi na ha no ebetumi abase sa nyema na wo ko mu bebre na afa na etutu free ni mu etutu free ni mu a obi epeni ba bi afa wo bo Yesu den obi epeni ba bi afa enti ebetumi aye okekra Yansha na obi nso beka se eye sofo kwa na sorry na sofo nse so apa ne ho akidi a onton na japade no fasika na mere no na me bisas anye bia wo so sachira wadwene a o so onton we japade na yenye ne sa sofo obeka sa no ya nroba nese we ye hwi sofo ni kwan se wo ka kire obi a wasachira na adwene so onkoton no nyema ade na ehye no kra se etade tietia na enye na wo ka kyen se onkoton ma hwan na se wo da so promote se sa nyema na ekoso na so nye den ekoso because ono na tade na ehye no spirit wom eti dem onu obeton amu obi no ade nso be kwa kowura nipa mu ama de ade na se ye no the same thing na se nipa no so babe eti so sofo ni yesa sofo ni ye wi ebetimi abakra mpo se sofo no obetimi aye ga ni bibi no wawie kura one na ada one ga ni da wi a ono sofo no ho mo nya papa ebese ko boewura ga no ono aye na adwo se obesakra no waka asam ne de a kire nipa no ana me nipa asakira o ma adwo no afa ebese wo mu nyina adwo se de ebe ya enko ebi kura sofo ni ye be ibu nsam wo be den enya sofo nyina ene free nyame enti yon se mefa ne se eye boni mu na wotana na wunya wajapade se wo sachira ajapade engoso ngo ho ana se boni mu no egumu ahodro se wo ho se bi a me ka se ebi wo ho no ma obetimi aka se me de me bo wo du e de ma enyanka se what ya se de da no be me bi the same thing Ezekiel yebi enti say wo pedi you can do that but say we ni de we de no ekwan a wo fa so no dwamammo enti dwamammo ne de no ye nto ye taade eno so ye mfa taade ne nche okay enti taade de ne ekwan be taade no ade ba ko a wo be ye say wo hye taade no de anye ni nyina wo hye no but wajapade ne de ya de srede na be sre urade say urade mfa nche na cancer uterus kire say so sachira wadwene a nche so ataade en sachira adwen sachira wa akomem watade no so ese sachira watade no so ese sachira but me amenka asam nkyere enega na fodo muntie se wo ye teneni ni ana se wo ye kristoni a wo kwa asori a de emaye amedeti he me mfa mbra nyame asori dem ba bia se ya eni ya create se ye nyame fi a
wigi mi mfa nko mebo mi ti so duku saa nyema we mu nyina no me nhye ade a mehye ade bi emu ha anam nka ne se emu baye na ma hye mehye a me make sure say mebo duku ma no lepo yi me nka me pa cho te say nyema bi enu a meye because nyema me de ba asase so no ade a ye kese na mehye na me de akwa asode dem mo mesum nyame 4 hours ni de pia saa na esem de pia nti na asore na aba no including all of the churches no me yi one by one pe enu kra me okan kra ento ayi wo mu nyina eye dance no mo ye omukọ okay me ba ansa na me bisa say mo nhyia de moa ana mo maye asofo e betimi di aboa no eye ade ba ko pe ena ese ye de boa oba no sisi ni pictures da social media ye betimi di ni pictures aye adwuma ama na e beti say me ti we betimi afa ni picture na sunsomo metwa no so sunsomo na baby anadwene me pa cho se den no be ye baby anadwene koduru no baby anadwene akoduru ne sanya Israel nyame nsamfa braba kasa okay na mpese mpese se ye wo nyame sofo e wo Ghana nyame sofo ebi ni de me gidan me ti ha no ma me no kasa me prophetess sugar gold okay ma yenhwe ade ansa na beba nyame asofo nso no wo se so nya mo nsha picture na den na betimi di aye e de amaye se me hwe no social media eno anse me hwe ne se na me twa no asa utwa wie den impact ben den na obenya mfa so ben entwa no se ye ka se entwa e ya honhom foforo ene ye sra Israel nyame ne ye de ewura no me pese me hu se pese o ma me specific se ge na ya kekra wo bejai den wo be ye because yente ase de obetimi de picture na ye de aboa yen se ekoba se mehu girl ni picture enne samra metie na me se meye girl no adwuma eye sunsum nyema nketo bi medi nka busa awrade me busa awrade na awrade ka kire me se bia eye sunsum foforo ena abo awra na eno anse me so girl ni picture ne me twa no sunsum me di mani twa no sunsum wi a me wie pa meye nyema bi e de abutubutu akire adane me dane wi a eno anu ma yenhwe e bia na ye obi na ye ni bibi asem kon se bia be ma bi na woni na kohyia ena by mistake nso he we ato na eno no obetimi asane bibia wo eye nyame na be ye na mum nyame betumi ayeye ketuwa bi nso eye ketuwa bi okay ntine sese no me pesen ka mokobo ho mpa na mhu se eye sachira na wo sachira ana e bibi na e ha no se girl ni picture ni gira meni so sam na se ya metimi ehu no na nka the sport na no nka me aye bisa me ye bisa that time no na me hye me magazine na me hye me magazine na me ye bisa sisi ye be yi a kire me okay enye yi kire me pe na se bia wogina sunsun foforo me ka kire se wogina sunsun foforo ba se wogina adom achede anim anso a adom achede anso ye kekra sa konkran sa no so foforo e bia wodi boni ache ene oba we ye dwamambofo ni nyame ni wono so pa de entie me nyame ni wono so ne se sa me dwamambofo no kan obi wo bible ma Israel nyankopon amani di amba Bible mu no mani di ba Bible mu me ba choti ase it is such a person no e betimi aba se hon konkron na hon konkron ne ye ne sa no omu bi da won se enne no enti se enkantete no aha omu bi da enti onfo se bi a e bi mpa e high fever ana esunsun bi na ye ne sa enti mi enhwe ono ansa ye hwe bi ana enti no na me mamomre kakra na jamam ho nya ha na ye nhwe se alatani Nigeria sofo no so no so na ye ne bibi kranim se nyankopon adom obetimi ahwa ma bibia ye eno kra de ma bo ntowo yam ye wo tumi mu tumi na tumi ya buru tumi na so ene Israel nyankopon tumi se aratani sofo no ekuta tumi foforo ene wode aye ga ne bibi na aye kekra ga na akọ no ho ana ga na akọ no kwa asore wakọ no ho e de betimi aba se wakọgi tumi bi ene wode egu ga no so se de be ya de ga ne ba be ye a kire wiase afa na nyina no emmem okay eno so eye asem na yenhwe na me bisawo se Ghana ha asofo ebi na mete prophetess sugar gold okay prophetess sugar gold se de wankasa obo ho emrani na de ma me bisa enyina ne se obi ye nyame sofo a musu woni nyankopon ekasa anamboa se woni me kasa emete o ka se ntonsuom na oyete ade nti nyame difo ebehyan kom ba ko mienu miensa ni nyina enye ne kre bo sofu ne den okay sofu bedukobi die no nyame na de ne ye adwuma ba mistake asa sofu no waye a me kura me tie kire ye me ya pa ne se onante call Ebenezer adakwa yi adom ho a ye friend opam wo Ebenezer wo call ye na Ebenezer se na adom a chede no o se me se opam bo Ebenezer a ye friend adakwa yi adom wa se bedukobi adom a chede no enchire bedukobi san so koye dry fasting
na wadideni ehwe ban papa cho emre ben mi da mi hu se sofo Beduko bi akọ eye sofo pambo ye da pacho da na mi ankasa me wo ho ya na ye lunch nyum me say se da wo ko ye o lunch nyum wo ye den o me say Beduko bi opammo Ebenezer da akọ yi ado wase na adom a che no waji efri ne nsam na ye nyankopon na yi kire wo ana se adana me kasa na osem busa no question me ankasa no de abesa me kire nse bia na wo wadwene mu ye wa asem bitim kasa ade we asi ebetimi abase nyankopon se de hene na wo ba kire de etiama me ka kire o se ye opambo Ebenezer ada akọ yi ado ena agi Beduko bi adom a che de efri Ebenezer abra wo betu na wo bewura ne fie ho no se nyanyame na se kọ na wa wo kọ a wokọ adom achede no wotimeje eno no menyi ni de ma menyi ho ni se time asofo Beduko bi ebe hye nkom se ye kan se NDC ena be win no that time na one sofo opambo menye sure se no mo ye fine oh me se no mo ye fine no mo kasa me se Ebenezer de waji adom achede no efri Beduko bi nsa but so be kaya wanso na abetana ha ena aka so opambo fri nyame na adenti no fri nyame wo fri nyame nanso wudru a ono de adwuma no pese ono nko ana ye enti waji adom achede no efri Beduko bi nsa enti prophet Beduko bi wonim se age na adom ohun ye enti ene na me ba be ka kire ne ne se Beduko bi enye ntokwa ena ese osoma ne ba bi ana obi ma ne beko ade ba ko ese Beduko bi wo ye ne se ko ne ye 6 to 6 sisi de wa ba akokra ko ne ye 6 to 6 for 21 days ahodro prensa wo ye wi a pe edan ne kona ho baby anipa mfa hodom no fa wani hwe hodom anadwo 12 o'clock bia start se obebom paye na oni nyame betentam oni nyame betentam o ne tentam so ache fufuo nko a fufuo ni fetwa wase na ka kire awrade se baby a wadom achede akwakodie no ewe Ebenezer da kwa yi adom awrade nko chembra Ebenezer age wadom achede efri wonsem eti wo hye nkom na emma wo hye ase na wo ne kasa na ana ade ne start se wo twe enti watwe eti akodi no ho no kura na maka akire no okay nesa no kura ena waka akire sei akwankire no na ade amasofo Beduko bi na mpese mi hu se ya wani ema bi onyankopon fa ho games nyankopon fa bobo ho be mama nka asem nkire Beduko bi de waka no we nyame nipa ne wote no won honhom ne de be yesa na mmom no se honhom ne drum ne bi na se bone kata honhom no so a ade bone bani se obi hu ahoye ahye wo mu a na se bia that time na wo frɛ nyankopɔn no obi hu adwemmɔ ne bi hye wotirim wo ye nyame bi eni nyame emmobra e bia wa hwade bi ama na atra so te se bia oba bi hu efe wa hwɛ ne tokora ama na atra so a eno so kora nyame wo kasa wo dwene no anapa ana se enida sunsum ne da so wo ma woni nyame ntam no ekwan awa enti wo kɔhye nkom na emmem but Beduko bi de ne de Ebenezer na age efiri ne nsam eti se sof Ebenezer prophet Ebenezer adakwa yi adom oto ne nsafra wo anu yiye die oto ne nsafra me oto ne nsafra me akohe Ebenezer obeto ne nsafra me akohe adakwa yi adom ayifa na obeto ne nsafra me oto ne nsafra me akohe asem a wo ho na maka no neches ojeji adom Ebenezer wudro mu na sa wukuta adom achede obeji sisi yes waje so asofo ndodo na ade waje asofo ndodo na anyumtofo no waje bebre adom achede nti se sofi wanye akwankyire ya ade bia na oye beye se sofi na anya akwankyire na mama nka asem nkyire o healing na ewo ni nsam ne de beye adwuma by voices ne de Ebenezer change no wo onti wa change enti wo beti ewo sunsum foforo ye wo first word in your second word saadi kokosi ena ewo ebia ne abofu eginam enti Ebenezer asesa abofo na ene wo kasa no nansem wo meti se sofo su bempa be kan se sofo Beduko bi na mpo tam oba ne na ase nyina no na oyi obi a na onye nyame sofo na onye papa se your friend is simple sofo yi kasa wankan ne ye adoma chede de eye once nyankopon frɛ wo bi a wo bi ngina ho ebetumi abasem ye odifo oba hene wa ba me nkyɛn wo be pie na wo kɔ na sister wo du ye na nyame de frɛ na ato so ebetumi aka se and the ya sister ya what TV so a sabio wa bɔ ne hwena na bibi onsa Ghana for the san nyema wo ye kyerɛ sɛ so what you say enti eno no ye nka ne sa nyame frɛ no nyame ofrɛ wa esno angels a wode ma obi a ene obi ani adom achede a operate wo wiase
obi de ya yaresa na yaresa no obi wo se fever nko a obi wo se ni fraye nko obi wo se dam yade nko a obi wo hono ma eba obi wo nso okuta gift ni nyina na ese prophet Beduko bi de nanka wona dom achede pa yeden adom achede no esuro obi an de Beduko bi wo na mmom no mese wokọ Ebeneza wone de wasesa no nti Beduko bi sofo mesraw anwo fedua bomode ha se wo bensa so aye wo results foforo na wenya wadom achede no back eyesa voice no ateko okay nti se de akwankyere no ana watimi edi akwankyere no na me de ato wiem ama no okay na we de yenfa yenhwe we kakra na yenfa intwato ye nyina oman mu ne nyina yete na se beto odwa se woman president ne vice president omoyere se yetua omoka na yenim se enye official ne yenim se enkrofo onim nti ebeto odwampo se de yentua ye ni nyina nke ka abom ne de ama wo mo na Ghana fo emrante ne maba se hwe ye kwa na enye ye light edundundum enema nkoyi to mo mpene Mame Rebecca Kufuado ti ye no so wontena so 2017 na ono de ne shase kan ne de wabobo ani nyina no e de abase Ghana yenye wo bibi kakraka ana no mu deserve se osenketu omuka oh so was the abadia Rebecca yes so the aba but so that so the Ghana sika Ghana sika na da so show an fe Rebecca so tama Rebecca ba no sabio ye hu se de no ositi na me pese mbisa ne ehia se omanpanyin na be de echi tua omo eyire no no ehun ade ne echi omuka ye ni kwase echi omuka youth ben the 6 years Ghana president bi aba was ye be account amano ye kwakotu ya na yere no muka sabio Ghana fo ye ne mo yere no na eda ye ne mo yere mo da ye ne mo yere no wona enti we anye se esi etu ya omuka de omuka ye no enye eti na chese ehun omu deserve se de ma ehun ya se esi e mo omu sika enti sika ne so se ma me Rebecca de ne de ba omo maka ne so be pese ko mo famra ko mu nyina famra ntam omo ache because Ghana no kra enkoye maye okay enti omo ache kra on famra ntam one sanfa bi nka ho obi won sanfa person famra me ba yenfa nsem we yenhwe we so na yenfa nsem ni twatwo na nansen yamrante bitwen Jonas no hene David ne yamrante ne maba wani bia sorry de omu ye nyina nse ampanimfo ne fixe wo man ne nkoyi na nkrofo se wo mu ntwa so na enkonkosi hwe eye se ombegu so akase en fixe o man no ana yentwa so na de besi bia no yenhwe ma wo mu ntwa so na wo mu nguso ase o mbekasa de enti am wo mu ntwa so ne se sawo hwe Yesu Kristo ba ye wabeko nanso ye bodewuro dodo na amfa nanso ye guso bodewuro no si ya mu fa wa obefa na wo ko heaven wa wo mfa na obetena ase na wo se sabio Psalm 5:6 wo be magimi ewura wo no ama na ewura wo enti ye nguso ani ye mbodewuro no se amampanyini fo no mo fix country no because isi ewudi a ekoso wo mayi mu no ye mpanyinifo na ekoso sa anyema we mu nyina last na me kase police for yi wo madwuma ba but ye uno say Ghana police wo mo ye wo madwuma ye wo mo ye adwuma me bo wo mabaso me de some investigations na ya na me ye enti me de me uno say wo mo ye wo madwuma na ade achi na wo ye wu wo say police ye ne na Robert akwa attack car e bi a trotro driver ni akwa attack no se ni ye na hu ma ho fedua wa kan ye se me ba he se wo wan be host me a me kasa me be kasa enti me ndimu wan ye de na ye panyini ewo branch eye Ghana Kumasi wan ye de na ye police ni panyini de no wo ho no manka ntete no akwase buache Kofi buache I'm sorry to use that metere so anama sorry guy ni ba ye be ye adwuma no efe pa de wo be nso wo ye na adwuma sana guy ni ba yo see police station baby kiosk baby a obefe bia na police station ho enti na ma sa anyema na esote enu na ese wo mu continue no wo mu ye so what you say wo mu ye bebuwa enti fix the country ni de aban no wongu so anu hwe se wo be ye me de me unu ni say ye wura the president the excellency anwo fe de me kan ma ne hawo me unu say ye the way si so de but wo enye wo na wo di ade samre ha na edi ye di nuanom na edi ade sise ni nuanom na ebu man no Ninianu because wo hwe yewura president Nana Akufo-Addo me di ni din beba yewura president Nana Akufo-Addo ankasa wati so yi ahon fedua sa wo pa na wo bu man ya minimu sa watre UK pen wonim sa de UK asetre city ani nti na me ye nyina e de akoma pade ye enyema de ma wo ba ye enyema ma wo no wa me nsesi from but ya say UK nyema wo mu yegu wo e de ma youth
you can inyuma omu biebie e di ma youth enya asem ketewa se minim se motime mu wo ma wo nkwala bebra wo hwe wo mu ene makoye enye ma nkoye ne school fees mi tuasen na se free education into school fees na free education na what oba ko government school a teacher ni a wo kira akola na de yetua ne pay sen wonje ketua papa enti teacher ni na ese o free ho na wosan koye another part time work e wo fie enti teacher ni a wo kira akola de no wosan aton moko ana wo tonto se ana ko obi wodwom ye papa akola na ye be kire na de ye e de enti na ma ye government no eni ye nkofo ni nyina de wo mo ma e de wo mo ko abrochire school enti me ba na me de wo ma ko baby any school debi e private school na me de wo ma ko se de be wo mehu na de kakra enti me tua na me bisa sese mpo o ka asem a kire panyini se o ya akra na wo se o man ni nkoye eya didi atam na wo so didi mpanifo me pa cha ni de enkoye kra because ya mfa ntete esa wo Ghana ye Ghana ha no mo ye nkremosom ene ye santesom no ya mfa ntete ye woni panyini kasa a chopa na ese di nka ba ansa na wo be kasa wa kasa eno be boa ama panyini no so krampo ehunu sampa me be ya asam na wo ka no o ka kasa pa kire me ntie ese me fa okay sese obati na obi ewu yes ye investigation ye be at the end of the day ye hu hwe no kure ni de me hunu ni se say police ni kasa wo ye investigation na ye ma no kwan ma na nya nwie ana ni sika dodo bi esi wonya no e bia wonya e betumi abase police ni ye investigation o ba bedu na wo nipa wo sika ana se bia wo nipa akofa lawyer kese bi ene lawyer fo e wo Ghana ha wo ku ye pa ene lawyer etimi kogina edi e de ma ewini wodi e de ma obi a wo ku se no munyo madwuma yi omunye omadwuma yi me pa choti ase omunye ntinkeni ba se ni abasa enti government ni nchia sika e ma police fo ni ye eno ye number 1 na onchia sika ma teacher fo ni ye eno so ye number 2 na momu no said ye be ya police ni gina se wo ye adwuma na se wo na wukum nipa yetimi a chewo de wa abasa mpa wo wakum nipa wo ye sentence ana finance ko ye de wo to so okay na chese de nyina no dodo na e ka so man ni nkoye ayasam man ni nkoye tufi so man betuma koye bim o man ni betimi adane abra ye mpanyinfo be sachira wo ma adwene ye mpanyinfo o man yi musika wom na o munja besia ne bo na o mu gu o man Ghana ni mu ase ukosha obu ase a gold ayetuo e wo Ghana ha enye gold ketwa ba de nkampesa me ka kire yewura o te kokko so ahofa pia me pagya me mu esalutu kakra me sro ma hofe wo betimi de agina e de asisi wahemfo nketewa ni nyina so se mu obi antu galamse utimi di CD maya enya ade obi abetu nanka chema wuntumi a start se wo tu galamse wo wi a wo se wo de koba afode chema wuntumi obi da hono ma wowu ewo kolevu ebi nsu da hono ma wowu ewo ayikonfa no chia a ye pemo jade ama ni sika krampo ni wo enso wutimi nya sika ni bi se wo de koba afode na wo wi a wasan be yi goodbye ewo abonten chema wuntumi e de pa ne sisi wo ya ma Ashanti region Beshe ye go temu di aye. Chema want to media na ekoso. You need to come out. Since ye to aba wu ye wu suban ye wu baby a wo ko. Enso ye to aba ekura wo ka kire ye say enya ade a takamunt what do you call it this man we call it what me refinidin pressure no doso emesre me what you say now ne neku what you say what you say now ne neku muntaka na kam na menka me da say muntaka woni muntaka ekoko enso muntaka ko hwede muntaka ye e wo ne mpeso aso ba wo wankasa no wo mpeso aso be hwede aye gota na efa nkofo ma eho gota bi eda me nche ho sisi ye ebu atom bridge na ebu atom dia na ekoso se ye stop no eni kwa say youth no stop ese o mu continue no mkasa na ebebo aye okay se ye ba be ko ka se eye na nado ni nua bi ibu man no anade no hye fridge medie no e de be hye mu chiem ye wo ya adom na be ko mu chia no ho a me ye pi mate ye be ko na no na ye si sofu bi akobu sofu bi ko bu mi but o ma ba be kan asam ne say mi ntwa so o mo sere mi enti me twa so obi bisa me na mi so na saa time na so fi se onyankopon akokeje tia ka kire nipa koro ne say se me ka se me kire mu ano aden enti da koro me hye de nya abotra ba be kire mu en kire se that time na adom a chede no eko da bi enkoye na adom a chede no enkoye but eye bibi enti me ba be kire mu e wa ade ketewa bi ye nyema mienu pe na me ka kire sofo ne say me nyankopon no eye
but me pese me hunu say the same say nyame na eni na ma me de koy ba ekire mba be kire mu akire mu me ba cho ye be konsem ni nyina oni to fan bo eni say youth ni na me ka sa akire o mu say we ye oba na wote ho no ma me mma be ma kwan ma ne se wo pe nka nkire wo se wo pe na wo de wo ho de ama no preko pe enye bi da eye sa ese wo nyema na be de enye bi adi me pa cho ye ndi bi enti de esa wo ye ni sa wo betena se e de ama Kristo na me chia ma hwefo nso nyina na me stress wo a wo hwe me no bo modi asa ya wo be bo modi na wako subscribe my social media handles no me fa ma se na de we musa me ka social media handles ka me pa cho touch GH Ghana TV me sro bebre bo modi asa wo be bo Prophetess Sugar Good ubo ame wo no mo na ya wakohwe mbi wate mbo Facebook nso nti ya no ahwe mo Facebook nso ai edino me patch no so you the same thing okay mate patch for telephone number tudwa e bia na be me bi po ba ka mate se wa yo se be ma no betimi aba ware no ho de no ne asem na obi entimi ware me patch me number no 0243 533-913 0243-533-913 okay we dey come ni ye kum to say me ni sign say de me ya ade bi awia no so ati asem na we dey pege emu asem bia ba e kira e be sa betana se ye dey atomanim yakra obi a some updates.